Pafupifupi nzika iliyonse ya mdziko lino la Malawi yabadwa komanso kukula ndi maganizo onena kuti dziko la Malawi ndilosauka. Ndipo anthu ambiri akhala akukazikika m'maganizo amenewa kamba ka momwe zinthu zimayendera mdziko lino la Malawi. Kutengera ku moyo wa anthu wa tsiku ndi tsiku ndi umene wakhala ukuonesera komanso kunena za state kapena kuti stand ya momwe dziko la Malawi lidayimira. Anthu ochuluka ali mu mphawi wa zaoneni ndipo anthu ambiri sakwanisa kufikira zinthu zochuluka. Ndipo kagulu ka anthu ochepa okha ndi kamene kamakwanisa kufikira zinthu zosowa zapamoyo wa siku ndi siku. Ndipo pambali pa zimenezi anthu ochuluka ndi amene ali mu mphawi. Tikakamba ku nkhani ya maphunziro, anthu ambiri amene amakwanisa kupita msukulu ndi kukachita maphunziro awo kachenjede nthawi zambiri amakhala kuti achitidwa support muganizo la ngongole zimene zimachokera ku boma kapena mabungwe osiyanasiyana amene amatengapo gawo ndi kuti athandizire ophunzira osiyanasiyana. Ndipo tikapita m'mayunivesiti osiyanasiyana ndi ana ochepa okha amene makolo awo amakwanisa kuwachitira chilichonse. Izi zili chomwechi kamba kunena kuti dziko lino la Malawi ndilosauka ndipo silingathe kuchita zonse zimene zimafunikira pamoyo wa siku ndi siku. Ndipo nkhani ina ndiyonena kuti anthu ambiri mdziko lino la Malawi tinabadwa komanso kukula tikumva kunena kuti dziko la Malawi lili ndi ngongole zochuluka mu mabungwe komanso maiko osiyanasiyana. Ndipo ena mundikhulupirira kuti mukufika zaka 40 ndipo munabadwa kuli kale ngongole imene mumawerengeredwa kuti nanunso muli nawo mu mndandanda wa ngongole imene nthawi imene imatengedwa mwina nkuthekanso munali musanabadwe. Ndipo kufikira mu tsiku la lero ngongole zimenezi sizidathebe ndipo dziko lino silidakwanisebe kuzibwenza. Ndipo mu nthawi iliyonse pamene tikuchita masankho poyika mtsogoleri wa dziko teremu yake ikamatha ndi zachidziwikire kunena kuti akamachoka amakhala atasiyanso ngongole ina imene dziko likuyenereka kuti libwenze. Koma mwina musiku la lero itha kukhala nkhani yopasa chimwemwe yosangalatsa imene yangochitika kumene. Kupyolera ku maphunziro amene adakhazikitsidwa musiku la lero amene amachitikira mu mzinda wa Lilongwe, maphunziro amene cholinga chake chinali kuphunzitsa ma member of parliament amene angosankhidwa kumene ntchito zawo pamene akukayambano kutumikira Malawi ku nyumba ya malamulo. Ndipo kumwambo umenewu nzika ya mdziko la China imene imayimirira dziko la China yafotokoza kunena kuti dziko la Malawi lakhululukidwa ngongole zawo ziwiri za ndalama pafupifupi $20 million. Ndipo kazembe wa dziko la China amene dzina lawo ndi Luxu ndiye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe lolemba pambali pa mkumano wophunzitsa aphungu a nyumba ya malamulo amene ndi aphungu atsopano. Alunzu ati kukhululuka kwa ngongoleku ndi pamwamba pakuti China yaonikiranso ngongole zina zomwe dziko la Malawi lili nazo ndi dzikoli kuti lizibwenzedwe mu nthawi yotalikirapo. So mmene tikukambamo kunena kuti kazembe yemwe amayimirira dziko la China mu dziko lino la Malawi wafotokoza kunena kuti dziko la China lakhululuka ngongole ya $20 million imene dziko lino limayembekezeka kuti libwenze. Koma mu statement yawo apitiriza kunena kuti izi zachitikapo yang'aniranso kunena kuti dziko la Malawi pambali ponena kuti lidali kale ndi ngongole ya $20 million komanso kuli ngongole zina zimene akuyenereka kuti amalawi abwenze. So akhululukira dziko la Malawi muganizo loti apepuseko goli limene tili nalo lokhuza ngongole ndi kuti ngongole zathu mwina zichepeko kuti pamene tikufufuza $, oti tizabweze ngongole ku dziko la China tizisaka zocheperako zina chifukwa choti atikhululukira. Well, monga tonse tikudziwa dziko lino la Malawi lakula moyo odalira, moyo umene sitidziwa kuti tizachoka liti kamba konena kuti chilichonse chimene chingatiphinje sitinaziyang'anirepo tokha m'malo mwake timayang'ana maiko akunja, madonors, kulemba makalata, kupempha, kulemba maproposal kuti atithandize. Mpaka lero tidakalebe moyo odalira mpaka dziko lino limatchulidwa kukhala dziko losauka komanso limene limadalira mathandizo a maiko akunja. Anyway, nkhani ndiyonena kuti takhululukidwa $20 million. Inu ngati omvera komanso amene mumakonda dziko lino mwayilandira bwanji nkhani ndipo nanga mukutipo chani? Timve maganizo anu through comment section za momwe mwayionera nkhani imeneyi. Mu video imeneyi munali ndi ine Mike.
Thompson. Ndipo ngati mwayikonda muchite like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel.